وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ahlul Quran was Sunnah mojlisor muazzaz mukarram murobbi ól, ar aziz báiyain ól, fordar ól, asli maa boinain ól, beggúnore añár torfóttu hás gorí salam ebong dua. Acá gorí onora beggún bála asón, Allah pake onorare bála raikké. Allah moha Rabbul Alaminor cáhe dorbare beca beci dua gorir. Allah pake onora bibinno zagar mazé asón, bibinno mahulor mazé asón, bála zagat asón, hóraf zagat asón, bála maincór fúañr uçó boçó goródde híndilla asón, hóraf maincór fúañr uçó boçó gorá foredde eno asón. Ze honó obostár mazé nizor imanor uore, nizor amolor uore nizottú táa foribó. Bononnán nizor ham. Añáre honikkiye banaibó, añáre honikkiye goráibó, honó din no. Duniyar mazé yó honikkiyólla honikkiye no. Akérator mazé yó honikkiyólla honikkiye no. Zemon duniyar mazé fucá nái, tar honó mullo nái. Tar hotár honó eló no der. Kiyólla? Fucá nái de. Todrúp yá yó akérator mazé zibar ttu nek amol asé, híbar bahaduri. Honikkiye honikkiyólla modot no goríbo, yahá tok ki maa, baf, bái, bondú, dustó, ahbab, honikkiyólla honikkiye no. ولا تزر وازرة وزر أخرى. Zar amol tar. Etebare añára nizottú bana foribó, añáre banaibó, añáre tuli dibó, añáre sufaris goríbo, na. Añáttu nizottú nek amol loi añáttu nizottú uçá foribó. Zemon onoráre hoilam, amalor hefazot tinnán jinisor uore, kintu hotá aite aite eddúr foijjonto accílam, إن النفس لأمارة بالسوء. Nofs tin kisim asé. Ere bútore uggwá nofsor nam óilde nofs ammara. Íbaye maincóre bura hotá batalai de. Ítalla nofsor mazé ziba solibo, íba bekuf, íba jahannomi. Nofsor mukhalef sola foribo. Nofse saibo de sob somoi tuáñre hóraf dike rikká, gom dike rikká no nizaibo. Nofsor ulda sola foribo. Toi kamiyab óiba. Yar fore zaiyóre sóabor tamanna rakón, híanor maana ki? Mufassirine keram boyan formar, hóde sóabor tamanna Allar hañsé rakónor hásil óilde, kúlasa hotá óilde hóde yián, amol hóde yián serof Allah tabarok wa taalar rozamondilla gorá zai. Duniyar zeto amol cóñço boro añára onora gorír, iín beggún gorír de kissú sóabor acai, Allar rozamondir acai. Honókkiyór acá no, añára eto hoctho gorír, nizor hocthor thiañ dan gorír, hái no farir de ottór mazé dir, ruza goromot rakír, fuaittat en cít goródde ottór mazé nuwás foitto uçír. Iín beggún gorónor moksod ki? Rozaye Maula, Allare razi kúci goríbolla. Mufassirine keram boyan formar, zeçé Allar kúci rozamondilla gorór, héçe maincór hotár honó forwa no gorá foribó. Folanaye en hoibó, folanaye on hoibó, folanaye on hoibó. Folanaye to on oboicco hoibó. Zara beiman asé, munafek asé, ítara bála ham dekíle ítara honódin taarif no goríbo. Bolke híyanor mazé hóraf hoibó de. Zemon Nobi Akram sallallahu alaihi wasallame kolimar dawot diyé de, kolimar hotá hoiyé de, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamore saher, kahen, bibinno mojnun, jadugor, fol, bohút dhoilla hoiyé. Kintu Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam honó kafer ókkolor, beiman ókkolor hotár honó forwa no goré, nizor dawotore, nizor hamore eksui bábe solai diyé. Íbar hotá óilo, añáttu to fuara Allah asé, añí gorí de to Allar rozamondilla, añí gorí de to Allar ordare, Añáttu duniyar honó maincór hókumor tabedari gorá, honó maincór hotár forwa gorá, añáttu honó ki nái, dorkar nái. Allah tabarak wa taala aññí edde onora fottí kiyóre duniyar maincór rosom, maincór halot, maincé uún hoibó, uún hoibó, iínor honó forwa no gorí, Allah pake añáráre Allar pakor hókum, Nobi Akram sallallahu alaihi wasallamor torika mozin hayate zindigi guzaribar toufik Allah mohan Rabbul Alamin añára fottí kiyóre Allah pake dan gorí douk. Amin ya Rabbal Alamin. الحمد لله. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والذاكرين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. عمل سے بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی، عمل سے بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی، یہ خاک فطرت ہے، نہ ناری ہے نہ نوری ہے۔ Alhamdulillah, Allah pakor lokkó lokkó cúkuriya ar meherbani. Allah mohan Rabbul Alamin aññí edde onoráre ottonto ekkán fitinar zug, ottonto fitinar zug, ottonto fasadir zug, bad-amolor zug, munafikin ókkolor bara solodde endilla zomana. Allah tabarak wa taala emon kothin obostát añáráre dinor mojlisot tákibar, dinor hotábattára cíkibar, duniyar etebare, ahérator etebare yó dunú prokaror muamalat, muacarat, ebadat, akhlakiyat, beggúnor hotá fúnibar ekkán suzug, mouka Allah tabarak wa taala añáráre dan goijjé. Allah pakor hañsé añára fottíkiye kalimatus cukur añára ada gorí, Alhamdulillah. Alhamdulillah, yar fore zai Allah pakor cúkur, onorar muúntu uzur sunnot ebong uzur faraizor boyan onorar muúntu óiye. Aziya óilde gusolor sunnot. Fekar bibinno kitafor mazé asé. Ebbe cúruttí ma la budda minhu óite cúru gorí, Nurul Izadore cúru gorí, fottíek fekar kitafor mazé gusolor sunnot ebong gusolor faraiz boyan asé. Gusolor sunnot prai 13 wan foijjonto asé. Gusolor sunnot howan? 13 wan foijjonto gusolor sunnot asé. Bohút báiyain de sunnot, gusolor sunnot hoó de ín ki jinis? Hondilla? Ín no zane de bohút manúic asé. Ende gusol goron asé, faní zafon asé, zafaiyé, fura giyé, gusol goijjá giyé. Gusolor foros ó yad nai, gusolor sunnot ó yad nai. Añí edde onor gusol goron yián ekkán ebadot. Añí edde onor gusol gorí de yián mazé Allah sóab dan goríbo. Hoóñtte sóab dan goríbo, yián zodi Allar hukum, Nobi Akram sallallahu alaihi wasallamor torika mozin óiye de óile, étto mazé Allah pake yián mazé sóab dan goríbo. Ar zodi no, añár mon zokká goríyum de, añár monor cáheda goríyum de, endilla ódde óile, yián mazé ki fana zaibo? Sóab fana zaibo, ente gusol gorí fariba. E hotálla imandaror 24 gónta imandaror uçá, bocá, tiya, ham, horos beggún ebadot. Hoóñtte ebadot bonibo de yián zodi tui córiyotor hudutor bútore táki, Allah pakor hudutor bútore táki, Nobi Akram sallallahu alaihi wasallamor torikar bútore táki zodi goron de óile, yián ebadot bonibo de, yián tore ki no bonibo? Ebadot no bonibo. E hotálla báiyain ól, añára en amfara Amanullah táki giyé de bohút manúic mosálar hotá bad don, gusolor forosor hotá bad don, sunnotor hotá bad don, hotá foijjonto hoi no zane. Maa baf loi kibábe gorí hotá hoó foribo? No zane. Dustó hábab ókkol loiyóre hondilla gorí hotá hoó foribo? No zane. Nizor ulama ókkol loiyóre hombábe gorí adabor sáte hotá hoó foribo? No zane. Ende ende dhoór ói giyé. Afsus. Endilla moza tita no buzí, duniyar moza tita loi loiyóre mori zaiyum de, duniyat zaiyum de. Ottonto dukkór hotá. Duniyar zindegani. Yián no goródde hon no asé? Hon sai? Duniyar zindegani 18,000 moklukat beggúne goródde. Rizuk no hádde hon no asé? Rizuk no hamadde hon no asé? Rizuk no foóñsadde har hañsé asé? Allah pake to beggúnore zebábe gorí rizuk hába fore, diya fore, foóñsan no ni? Hé? Allar hózainot honó rizukor homi asé? Hé? Doriyar mazé mas gole hái no fari mori zargói. En honó fúna giyé né? Allah, Allah. Ek ek mas ókkol, emon boro boro mas ókkol asé, ziínore 10 mon, 5 mon, 20 mon, 30 mon rizik diya fore. Duniyar mazé zeto dhoilla jinis asé bóle, sumundor doriyar mazé eto dhoilla jinis asé. Te iín beggúnore hábar de hone, والله يرزق من يشاء بغير حساب. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Rizik begaire hisab hábai fare de Allah. Mousum sára rizik hábai fare de Allah. Zare zebábe gorí hábai lalon falon gorá fore, hébábe gorí lalon falon gorí fare de íba hon? Allah. Aijja añára ze rizukor daitto Allar átot, ze rizuk Allah pake añárare banaibar 50,000 bosór age Allah pake rizuk banaiyé. Aijja añára hé rizukor fisóne fori, añára Allar hukum nobir torikattí añára dóri giyí. E hotálla nizeyó, nizor fuain cúaindoreyó, añára zeddúr fari, Islamor cíkka, dinor cíkka, masalar cíkka, halal haramor cíkka, jayez nazayezor cíkka Allah pake dibálla nize to dine faijjum, hono alem dóri, hafez dóri, din nizor góror mazé Islamor foribec, Islamor ekkán surot góror mazé toiyar goron, Allar zikir toiyar goron, telawot Kuranor gór toiyar goron. Incállah taala góror mazé honodin ocánti no táibo, góror mazé din bodin Allah tabarak wa taala cánti, kamiyabi Allah pake dan gorí dibo. Subhanallah. Allah añára beggúnore buzí amol goríbar toufik Allah dan gorí douk. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, yar fore zai, lamba híkka no zai. Gosolor sunnot 13wan, ere bútore ek lomboror mazé niyot goron. Ek lomborot, aññí de gosol gorír, yíanor ki goron? Niyot goron. Aññí de fobittorota hásil gorír, yíanor ki gorá foribó? Ekkán niyot gorá foribó. Ze hono jinisor mazé niyot asé, innamal a'malu binniyat. Sóhi Buhárir cúrur hádis, Nobi Akram sallallahu alaihi wasallam boyan gorédde, hóde fottí ek amolor ebong sóabor darmodar óilde niyotor uore. Tuáñr niyot bála óibo, yíanor sóab fa zaibo. Niyot háraf óibo, sóab fa no zaibo. Ítalla hono hono zagar mazé niyot foroz gorí diye, hono hono zagar mazé Allah pake niyot sunnot gorí diye. Iíno kéyal gorá foribó. Zemon toyemmumor mazé niyot gorónnan foroz, kintu gosolor mazé niyot gorónnan ki no, foroz no, niyot gorónnan ki sunnot. Ar hozon báiyainde fosno goré, huzur, hóde niyot ín hóde ki Arobi gorá foribó de né? Boro gorí gorá foribó de né? No, boro gorí gorá no foribó, Arobit gorá no foribó, dile dile eddúr erada goillé óibo, aññí fobittorota ebong pakizagi hásil gorí. Dile dile niyot yían táile ói zaibo goi. An-niyatu ta'alluqun bil qalb. Niyot ziyán asé yían somporko raké de niyot kolob loiyóre, zuban loiyóre niyot no. Hotá buzí faijjó? Kintu óile ek lombor sunnot óilde fobittorota hásil gorí de, aññí gusól goríyore pakizagi hásil gorí de, híyanor ki táa foribó? Niyot táa foribó. Dutiyo lomboror mazé, cúrur mazé bismillah foron. Ze hono hamottú bismillah. Bismillah emon ek borkotta jinis, ziyán loi cúru goillé tuáñr ocómbob ham, ziyán tuáñr mockil ham, ham híyan mockil asan gorí di féle. Házar házar gótona asé, ekkán jinis kúli no farer, hái no farer, sai no farer, bismillah bóle hoiyóre suñiye, háiye, dóiye, kúille, otometik Allah pake kúli di féle. Subhanallah. E hotálla imandarottí fottí ek hamot, aijja gusól bori no, fottí ek hamot imandarottí hamor cúruttí bismillah bóle hoiyóre cúru gorá ottonto zoruri. Hádis corifor mazé aiccé, ze hono jinis bismillah loi cúru goríbo, yíanor borkot óibo. Bismillah sára zodi hono ham cúru goró de óile, fahuwa aqta'u ash-shay. Allar nobi formadde, ham yían ar din no óibo, ham yían fura no óibo. E hotálla musolmanottí, musolman maiyafuattí, morotfuattí, fottí ek hamor mazé Allar nam loiyóre cúru gorá foribó. Allar nam loiyóre cúru gorá foribó. Uggwá salor failla ranor, bismillah bóle hoi tuli dila. Salor failla wala maila, bismillah bóle hoi lamaila. Há? Hoto cúndor cíkka, Islamor cíkka. Allah, Allah, Allah. Aijja añára Islamor cíkkattí añára ze házar házar dure añára giyói. E hotálla añára fottí ek hamoré añára bismillah loiyóre ki goijjum, cúru goijjum. Gótti bairor bismillahi tawakkaltu alallah, la hawla wala quwwata illa billah. Gorí félailam. Hána cúru goríla bismillah wa ala barakatillah. Cúru gorí félaila. Allar nam loi cúru gorí félaila. Hono tension táito no, incállah. Hono fitinat foitta no, hono ocántit foitta no. Aijja musolman, Allar nobir sunnot, Allar hókumottú dure giyé goi buli, aziya añárar ocántir honó céc nái. Allah pake eto cúndoijja gúm diyé dé, gúm zoódde dua foijjé né, oinno oinno azur amol asé, nogoillé nogoillé ar. اللهم باسمك أموت وأحيا. E dua foriyóre tui gúm gila né? Eé? Eto cúndoijja gúm gila dé. Bohút manúic gúm zai no farer, tablet hár, uggúa 50 tiya, 100 tiya dóri tablet hái baade yó gúm zai no farer. Allah tabarak wa taala añáráre eto cúndor micthir gúm Allah tabarak wa taala diyé. Allah eto gúm diyé dé, Allar cúkuriya, cúkuriya tal. Dua foijjonto fori no faillám. Gúmottú uçí baade tui añí one mori gílam boi. Kintu te Allah zinda goijjé, abar ekká gorí dua goillám né, الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور, dua foijjíla né. Ende añára kuure hábar háir, kuure gúm zafa gúm zair, binna uçí házar zair. Ó báiyain, dukk laito fare. Añára nize, nize añára jahannam hamair. Añára nize jahannam hamair. E hotálla Allah pake añáráre zomiye hamor mazé Allar hókum nobir torikare fulu goríballa, no zani cíkiballa, moulovi sáb asé, cíkit farot to cíkka loiyóre amol goríballa Allah pake añára fottíkiyóre toufik dan gorí don. Amin. Intolla aziya diya sunnot giyé, ek lombor niyot goron, dui lombor mazé gusol cúru goríbar agot, cúru goríbar cót Bismillahir Rohmanir Rohim bóli hoi ki goron, cúru goron. Allah añára bekkúnore zeddúr foijjonto hotá hoilam, Allah fúniyóre, buzíyóre amol goríbar toufik Allah dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.